Wel, beth i chi'n meddwl nawr bod na ddim teledu ar ôl hanner awr 10? O, so yna affecto ni o gwbl yn mynd i gael ein gynnar. Ydych chi? Odi. Wastad wedi wneud? Odi, wastad. Ydych chi'n gwylio'r teledu'n hwyr yn os? Na, dim yn hwyr iawn. Na, dim wedi 110 lawer, chymod. O, diw'r pethau ma ddim yn mynd i effeithio chi, te? Na, dim mor bell am ar television yn gwestiwn, chymod. Wel, dyna rhywbeth dda. Pam te? Wel, gallai ala mwy o amser gyda'r wraig yn gwely. Ydych chi'n siomedig bod na ddim teledu nawr ar ôl hanner awr 10? Dim yn gwybod. Mae'n beth da, sa'i beth yn aros lan ar ôl hanner awr 10. Rwy'n mynd i gwely. I beth? Gysgu fe. Codi'n fore. Fel ffermwr, sy'n codi yn wech yn bore, mae'n llawn prif o pob ffermwr yn gwely yn hanner awr 10. O, sa'n gydfynu o gwbl. Chi'n mewn o fo lawr yn y local, a cael gwbl bach o beint, beth i apos 10 ma, 11 o'clock. Chi'n licio dod ôl a eisiau yn y gader a watcho television. Oce. O, mae'n rhaid chi'n mynd i gysgu a bwys o television. Fi'n gwybod, mae ar Hanner gwely dyle chi fynd i gysgu? Wel, dyma, rhaid yn gysgu brynu chi sy'n bod fynd i gwely wedyn, chwal, ydde? Wi yn siomedig, wir dyle fod teledu ar ôl hanner awr 10, a rheswm am hyn bod pobl yn gweithio prynhawn a so nhw'n cael cyfle i weld y teledu. Ond i chi'n mynd i'r gwely'n gynnar te? Wel, dim o hyd, dim y llaeth, mae'n dependo ar hwyl y wraig.